এবং শুরু দিয়ে আমরা একজন কুকুর এরকম আমরা আছি, ওরা এই দেখতে। কি দেখতে পেলে? কি দেখতে পেলে? এটা না, ওরা তো করতে পারতেছে না কিছু। সবাই বলতে মানুষের মতো, মানুষের মতো। কোন জায়গা এটা? আমি ওখানে হঠাৎ দেখলাম ভাই। আমি তো আসলে বাড়িতে ফোন করছে, ঠিক আছে? অথচ আমরা তো ডেলি কাল রাত চেষ্টা করে বন্ধ। অন্য কোনদিন দেখছিও না বা গন্ধ শুন পাইছি না। আসলে তারপর না। কালকে আসলে? কালকে তো আমরা না আসলাম, রাত 11টার মধ্যে না আসলাম। তো বন্ধু ভাই, আমরা ডেলি আপনার কথা বাড়িতে সব কাম, ঠিক আছে? মানে আমরা পার হইছি। হ্যাঁ, মানে ওখানে আসন্ন কারবার। কালকে তো নজর দিই না। কেন জাবরা, জাবরা তাই বলবো, কোনটা কেন নজর দিব? এই আর কি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai.